Nyob zoo cov me ntxhais zoo nkauj. Hello, nyob zoo. Nej mus dab tsi ces nej ib pab zoo zoo nkauj xwb? Peb mus nrhiav hluas nraug. Peb nrhiav txiv, rau qhov tias peb los laus lawm peb tsis muaj txiv yuav ces ntshe peb yuav pais nrhiav txiv tiag tab sis mas peb laus xwb kuv tsis tau laus. Koj tseem hluas heev lawm. Cas yog nws siab dua wb nws laus wb. Koj laus dua no ne. Xyoo no kuv twb muaj 27 xyoo os. Xyoo no kuv 30 xyoo lawm. 30 xyoo. Koj 20 xyoo. Tib cov ncw qab loj loj peb os. Los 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 los. Hnub no nej mus dab tsi? Hais tiag tiag ces hnub no peb pais teb nas xwb os. Pais teb nas, tus no twb mus tsev yog ho tuaj no. Tus no ces kuv saib. Kuv ces kuv tuaj no kuv rau lawv pub pub mov thiab li ntawd ces ib yam lawv hais ib lub niag dab npuas yus tuaj yus pheej noj noj mov ces yus mus rov qab mus ces yus nco nco ces pheej rov qab tuaj noj mov na yom ces kuv tuaj noj mov. Yog rov qab nco nco teg mov ntawd. Rov qab nco nco ces tuaj noj rau qhov tias tuaj nyob no ces tau noj qab qab na, mus tsev ces noj zaub tsuag nkaus, noj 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 tsis tau zaub tsuag ces yuav tsum tau tuaj noj nqaij ib ntus. Nej nce kaw tas puas yom? Puas nce kaw nej lawm? Tuaj twb tau muaj ib hlis twb nce rau kiv na. Puas nce rau kiv? Vim rau qhov tias nyob no peb coob coob txawm noj zaub noj dab tsi noj me tuam los qab qab los thiab sim sim txeeb noj ces noj tag mov ntau ntau, noj ntau ntau. Peb tsis ntshai tsam rog rog zoo nkauj. Peb rog rog los yeej muaj ib co rog rog nyiam peb thiab. Kuv mas kuv tsis nyiam rog. Koj tus nku ne, koj tus nku hluas nraug rog cas? Kuv tus nku kom nws siab dua kuv thiab nws muaj zog. Ncej npab tes taw ntug ntoo ho tshwj xeeb tshaj plaws qhov no mas tsis yog zoo nraug tab sis nws yuav tsum nkag siab kuv txoj hauj lwm, yog tias nws tsis nkag siab kuv ces kuv tsis tham. Koj nyiam tus rog rog tus yuag tus ntxaug? Kuv nyiam tus, tsis hais tus rog tus yuag tab sis tsuas yog tias lawv cov kis los yuav tsum tshaj kuv nce tau mas. Koj muaj ntsis dub dub no puas nyiam cov dub dub los cov dawb dawb? Kuv no ces kuv nyiam cov niag dub dub phim kuv xwb. Niag dub dub cas los tus niag hluas nraug dawb dawb thiab. Es yog lawv nyiam nyiam cov dub dub li yus. Yog mas koj ne, koj ne. Kuv ces kuv nyiam cov ib yam uas tij tsuas zeb muag na los. Tij tsuas zeb muag no, nws nyiam koj thiab ua cas? Yog tias tij tsuas zeb muag nyiam kuv no los kuv kuj nyiam nws thiab. Tsis zoo nkaus nws twb muaj hluas nkauj. Hnub ntawd kuv nyob laij nws los hais tias nws tsis tau muaj hluas nkauj. Kuv ne na, kuv nyiam cov uas nws loj siab thiab nws rog thiab lub ntsej muag kuv kuv teb pem npaum thiab. Zoo ib yam lub ntsej muag npua pem. Rau qhov tias kuv rog rog, kuv niag rog rog ces kuv nyiam ib tug rog rog phim kuv na. Thiab nws yuav tsum muaj ib txoj hauj lwm kuj zoo, kuj tsis yog ib txoj hauj lwm loj loj thiab txoj hauj lwm me me li uas kinh doanh los yog tias ua nkauj los yog tias ua dev los ua dab tsi tej ntawd los tsuav yus, tsuav kom nws haum kuv thiab txoj hauj lwm nws tuav nyob ntawm nws xwb teg thiab nws nkag siab kuv txoj hauj lwm thiab nws hlub kuv xwb ces laib lawm. Txhais li ntawd ces txhais tau tias Tsuas Zeb Muas xwb ces yog tus thib ib rau hauv nws lub siab lawm. Koj laij, koj nyiam tus rog rog li yam? Tsis qhia. Koj tias koj nyiam cov plab zais zis poob nyeej pua huv pawj no ne. Nyiam cov yog tus tub zoo pem no na. Qhia los, koj nku, nyob nku twg, nyob nku zoo cas? Yus cov, yus cov, cov phem, cov rog rog, cov nyuag yuag, cov ntxaug los cov dub dub, cov dawb dawb mas. Ob no koj twb tias koj nyiam cov rog rog plab zais zis xwb, ho pliag co nyau, ho pliag do puas tov caj qw. Zoo yam tus kuv dab. Ua yog. Yog. Nws loj loj siab siab ces nws tsum ua tus loj loj plab zais zais thiab ho pliag do do ces thiaj li phim nws. Noog nej, nej nyiam cov txiv ua lag luam dab tsi? Ua lag luam. Ib tug zuj zus, ib tug zuj zus. Koj ne, koj. Kuv nyiam ib tug txiv uas nws ua nhiếp ảnh gia no li ntawd. Nhiếp ảnh gia yog. Thiab nws thaij tau nkauj tej rau kuv, nws pab tau kuv txhua txhua lub sij hawm na. Yog tias koj nrhiav tsis tau tus li ntawd no yuav ua cas? Ces kuv ntes kuv tus nraug uas ua tsis tau ntawd, kuv ntes nws mus ua kom tau li ntawd xwb tiag. Nws tsis nyiam ne. Nws tsis nyiam los yog kuv nyiam lawm ces kuv yeej tsum ntes kom tau rau qhov tias kuv mas kuv ib txwm ua niam ne yom. Tas no puas tau tham tau ib tug ib yam nws txhawb nqa koj txog koj txoj kev ua li no? Hais txog qhov ntawd ces tsis tau li. Rau qhov tias yuav tsum nrhiav kom tau ib tug phim phim rau yus ces tsis tau muaj li na. Tsawg xyoo mas yuav yawg tso? Kuv txiv hais tias 22 mus rau 23 tej ntawd rau mam li teej qhov tias yuav txiv no. Tam sim no ces tsis tau teej kiag li os, tam sim no ces tias nyiaj nyob saum taub hau yuav tsum caum caum nyiaj ib ntus no rau. Es koj, Mos Dlej. Kuv nyiam ib tug txiv uas ib yam li hais nws paub miv nkauj thaij nkauj, hais ces nws zoo yog tib tsuas ze. Đây là ông ấy rồi. Ok, koj yuav mas yuav paub hu nkauj ne, thaij nkauj ne, paub ua dab tsi tag nrho, tsuas yog hais txog nghệ thuật xwb ces nws paub nghệ thuật tag nrho. Kuv nyiam ib tug txiv li ntawd tshaj. Kuv nyiam ib tug txiv uas nws paub ua nws keej ua thiab nyiam live stream, nyiam TikTok, nyiam YouTube, nyiam Facebook, nyiam shop online, ua eem ua tej ntawd, kuv nyiam tshaj tus txiv no. Ok, maj maj nrhiav cov ntawd tsis rau rau siab lawv muab yuav kiag pais mas tas, tsis laib no. Hauv peb khu vực Sơn La ces tsuas muaj tij tsuas sib muaj ib leeg na. Nej cov pom daim clip no ces pab xa mus rau tij tsuas muaj na. Tab sis kuv muab chia sẻ mus rau nws. Hais tias niam laus nej nco nco nws rau qhov tias nws yog tus thib ib nyob rau hauv nws cov nku lawm xwb no, tsis muaj ib tug nku twg yuav zoo npaum li tij tsuas Zeb Muas. Hais tias tiag mas ib tsoom sawv daws ua ntej mas kwv Zeb Muas twb sau sau ntawv thiab tham tham dej tab sis dej tseem twb tsuav peb zaug thiab no ces nws tu siab heev lawm no. Ces hnub no ces nws mam rov qab tig khuv xim no na. Hnub no ces nkauj dej mam rov qab tig khuv xim no ces kwv Zeb Muas ho tsis tham lawm thiab no na. Ces muab chia sẻ me me no rau nej, yog nej pom no ces nej pab xa mus rau nws thiab li ntawd, nws pom peb daim video no los kom nws txhob tag kev cia siab thiab, rov qab los hlub peb tus dej thiab. Tab sis peb tus no mas nkauj dej mas tham hluas nraug coob. Muaj plaub tsib tus hluas nraug li, yog tias leej twg tham nws mas tsum ua siab ntev. Nej tias nej tham nws no ces nej yuav tsum ua zoo saib rau qhov tias nws muaj ntsis dag dag hluas nraug lub siab ne. Nws dag siv xwb. Hais yog nws qhov mas nws niv nkaus. Tus no lawv yam na, koj mas tham cov plab zem zis xwb, cov zoo zoo nraug cov tsis tshua muaj nyiaj mas tsis tshua tham ntag. Tham sim nyiaj no yom. Tham yuav thiab. Tham yuav thiab. Thaum twg mas yuav yawg koj? 30 tawm xyoo rau. Twb loj loj rog rog mus yuav txiv os, txhob nyob ntev ntev, tsam ntev ntev ces yus lub cev nkauj xwb nws tsis zoo li thaum hluas ces lawv tsis yuav yus. Ub, yog li ntawd nim no peb yuav txiv li tej cas nej yuav txiv ntxov li twb hwv tag li tias twb mas muaj thiab mas muaj kom peb yuav txiv.